Pennod 37. A thrigodd Jacob yng ngwlad ymdaith ei dad yng ngwlad Canan. Dyma genedlaethau Jacob. Joseph, yn fab 2 flwydd ar 15, oedd fugail gyda'i frodyr ar y praidd, a'r llanc oedd gyda meibion Bilha, a gyda meibion Silpa, gwragedd ei dad. A Joseph addygodd ei drygau'r hwynt at ei tad. Ac Israel oedd hoffach ganddo Joseph na'i holl feibion, o blegyd fe oedd fab ei henaint ef, ac fe awnaeth siaced fraith iddo ef. A phan welodd ei frodyr fod ei tad yn ei garu ef yn fwy na'i holl frodyr, hwyau casasant ef, ac ni fedrent ymddiddan ag ef yn heddychol. A Joseph a freuddwydiodd freuddwyd ac a'i mynegodd i'w frodyr, a hwyau casasant ef eto yn ychwaneg. Ac fe addwedodd wrthynt, gwrandewch atolwg, y breuddwyd hwn a freuddwydiais i. Ac wele'r hwymo ysgubau yr oeddem ni yng nghanol y maes, ac wele fy ysgub i a gyfododd, ac a safodd hefyd, ac wele eich ysgubau chwi a safasant o amgylch, ac a ymgrymasant i'm hysgub i. A'i frodyr addywedasant wrtho, a'i gan deyrnasu a teyrnesu arnom ni, a'i gan arglwyddiaethu yr arglwyddiaethu arnom ni, a hwy achwaneg asant eto ei gasau ef, o blegyd ei freuddwydion, ac o blegyd ei eiriau. Hefyd, efe a freuddwydiodd eto freuddwyd arall, ac a'i mynegodd i'w frodyr, ac addywedodd, wele, breuddwydiais freuddwyd eto, ac wele, yr hael a'r llead, a'r un seren ar 10 yn ymgrymu i mi. Ac efe a'i mynegodd i'w dad ac i'w frodyr. A'i dad afeiodd arno, ac addwedodd wrtho, pa freuddwyd yw hwn a freuddwydiais ti? A'i gan ddyfod y deiw ni, mi, ath fam, ath frodyr i ymgrymu i lawr i ti? A'i frodyr ac enfi genasant wrtho ef, ond ei dad addaliodd ar y peth. A'i frodyr a eithant i fugeilia praidd ei tad yn Sichem, ac Israel a ddywedodd wrth Joseph, onid yw dy frodyr yn bugeilio yn Sichem, tyred, a mi ath anfonaf atynt. Yntai a ddywedodd wrtho, wele fi? A dwedodd wrtho, dos weithian, edrych pa lwyddiant sydd i'th frodyr, a pha lwyddiant sydd i'r praidd, a dŵg eilchwyl air i mi. Felly efe a'i hanfonodd ef o ddyffryn Hebron, ac efe a ddaeth i Sichem. A chyfarfu gŵr ag ef, ac wele efe yn crwydro yn y maes, a'r gŵr a ymofynodd ag ef gan ddywedyd, pa beth yr wyt ti yn ei geisio? Yntai a ddwedodd, ceisio fy mrodyr ydw i fi, mynega atolwg i mi pa le y maent hwy yn bugeilio. A'r gŵr a ddywedodd, hwy a eithant oddi yma, o blegyd mi a'i clywais hwy yn dywedyd, awn ni dothan. A Joseph a aeth ar ôl ei frodyr, ac a'i cafodd hwynt yn dothan. Hwythau a'i canfiant ef o bell, a chyn ei ddynesu ef atynt, hwy a gyd fwriad asant yn ei erbyn ef, i'w ladd ef. A dywedasant wrth ei gilydd, wele y breuddwydiwr yn dyfod. Deuwch gan hynny yn awr, a lladdwn ef, a thaflwn ef yn un o'r pydewau, a dywedwn, bwystfil drwg a'i bwytaodd ef. Yna y cawn weled beth a ddaw ei freuddwydion ef. A Riwben a glybu, ac a'i hachubodd ef o'i llaw hwynt, ac a ddywedodd, na laddwn ef. Riwben a ddywedodd hefyd wrthynt, na thywelltwch waed. Bwriwch ef i'r pydew hwn sydd yn yr anialwch, ac na cestynwch law arno, fel yr achubau ef o'i llaw hwynt i'w ddwyn eilwaith at ei dad. A bu pan ddaeth Joseph at ei frodyr iddynt ddiosg ei siaced oddi am Joseph, sef y siaced fraith ydoedd amdano ef, a chymerasant ef a thaflasant i bydew, a'r pydew oedd wag heb ddwfr ynddo. A hwy a eisteddasant i fwyta bwyd, ac a ddyrchafasant ei llygaid, ac a edrychasant ac wele fintau o ismeiliaid yn dyfod o Gilead, yn myned i weired i'r Aifft,
a'i camelod yn dwyn llysiau, a balm a myr. A dywedodd Juda wrth ei frodyr, pa lesad a fydd os lladdwn ein brawd a chelu ei waed ef? Deuwch, ac gwerthwn ef i'r Ismaeliaid, ac na fyddai dein llaw ni arno ef, o blegid ein brawd ni a'n cnawd ydyw ef e. A'i frodyr a gytun asant. A phan ddaeth y marchnadwyr o Midian heibio, y tynasant ac y cyfodasant Joseph i fyny o'r pydew, ac a werthasant Joseph i'r Ismaeliaid 20 darn o arian. Hwythau a ddygasant Joseph i'r Aifft. A Reuben a ddaeth eilwaith at y pydew, ac welen i dydoedd Joseph yn y pydew, ac yntau arwygodd ei ddillad. Ac a ddychwelodd at ei frodyr ac a ddywedodd, y llanc nid i'w acw, a minnau i ba le'r a fi. A hwy a gymerasant siaced Joseph, ac a laddasant fyn gafr, ac a drochasant y siaced yn y gwaed, ac a anfonasant y siaced fraith, ac a'i dygasant at ei tad, ac a ddywedasant, hon a gawsom, myn wybod yn awr a'i siaced dy fab yw hi, a'i nade. Yntai a'i hadnabu hi, ac a ddywedodd, siaced fy mab yw hi. Bwystfil drwg a'i bwytaodd ef, gan larpio y llarpwyd Joseph. A Jacob arwygodd ei ddillad, ac a osododd sachlen am ei lwynau, ac a alarodd am ei fab ddyddiau lawer. A'i holl feibion a'i holl ferched ac o dasant i'w gysuro ef, ond efe a wrthododd gymryd cysur, ac a ddywedodd, yn ddiau disgynnaf yn alarus at fy mab i'r beddrod, a'i dad a wylodd amdano ef. A'r Midianiaid a'i gwerthasant ef i'r Aifft, i Potifar, tywysog Pharo, a'r distain. Pennod 38. Ac yn y cyfamser hwnnw y darfu i Juda fyned i weired oddi wrth ei frodyr a throi at Ŵr o Adwlam a'i enw Hira. Ac yno a canfu Juda ferch gŵr o Ganan a'i enw ef oedd Sua, ac ei cymerodd hi ac a aeth ati hi. A hi a fe chiogodd ac a esgorodd ar fab, ac efe a alwodd ei enw ef A hi a fe chiogodd eilwaith ac a esgorodd ar fab, a hi a alwodd ei enw ef Onan. A thrachefn hi a esgorodd ar fab, ac a alwodd ei enw ef Sela. Ac yn cesib yr oedd efe pan esgorodd hi ar hwn. A Juda a gymerth wraig i ei gyntafenedig, a'i henw Tamar. Ac yr oedd cyntafenedig Juda, yn ddrygionus yng ngolwg yr arglwydd, a'r arglwydd a'i lladdodd ef. A Juda a ddywedodd wrth Onan, dos at wraig dy frawd a phrioda hi, a chyfod had i'th frawd. Ac Onan a wybu nad iddo ei hun y byddai'r had. A phan elai efe at wraig ei frawd, yna y collai efe ei had ar y llawr, rhag rhoddi ohono had i'w frawd. A drygionus oedd yr hyn a wneithai efe yng ngolwg yr arglwydd. Am hynny, efe a'i lladdodd yntau. Yna Juda a ddywedodd wrth Tamar ei waedd, trig yn weddw yn hyd y dad, hyd o'n i chynyddo fy mab Sela, o blegid efe a ddywedodd, rhag ei farw yntau fel ei frodyr. A Thamar a aeth ac a drigodd yn hi ei thad. Ac wedi llawer o ddyddiau, marw a wnaeth merch Sua, gwraig Juda. A Juda a gymerth gysur, ac a aeth i fyny i Timnath, at gneifwyr ei ddefaid, efe a'i gyfaill Hira yr Adwlamiad. Mynegwyd hefyd i Tamar, gan ddwedyd, wele dychwegrwn yn myned i fyny i Timnath i gneifio ei ddefaid. Hithau a ddiosgodd ddillad ei gwedddod oddi amdani, ac ei cuddiodd ei hun a gorchydd, ac a ymwisgodd ac a eisteddodd yn rws enaim,
hwn sydd ar y ffordd i Timnath, o blegyd gweled yr oedd hi fyned Sela yn fawr, ac na'r o ddasid hi yn wraig iddo ef. A Jiwda a'i canfu hi, ac a dybiodd mai pitsain ydoedd hi, o blegyd gorchuddio ohoni ei hwyneb, ac efe adrodd ati hi i'r ffordd, ac a ddywedodd, tyred atolwg, gad I mi ddyfod atat, o blegyd nid oedd efe yn gwybod mai ei waedd ef ydoedd hi. Hithau a ddywedodd, beth aroddi I mi os cei ddyfod ataf. Yntai a ddywedodd, mi a hebryngaf fyn gafr o blith y praidd. Hithau a ddywedodd, aroddi di wistl hyd o'n I hebryngech? Yntai a ddywedodd, pa wistl arodda fi ti? Hithau a ddywedodd, dy sel, ath freichledau, ath ffon sydd yn dy law. Ac efe a'i rhoddes iddi, ac a aeth ati, a hi a feichiogodd ohono ef. Yna y cyfododd hi ac a aeth ymaith, ac a ddiosgodd ei gorchydd oddi amdani, ac a wisgodd ddillad ei gwedddod. A Jiwda a hebryngodd fyn gafr yn llawr a dwlamiad ei gyfaill I gymryd y gwistl o law y wraig, ond ni chafodd hwnnw hi. Ac efea ymofynodd a gwir y fro honno, gan ddywedyd, pa le y mae y bitsain honno a doedd yn enaim wrth y ffordd, a hwythau y ddywedasant, nid oedd yma un bitsain. Ac efea ddychwelodd at Jiwda ac a ddywedodd, ni chefais hi, a gwir y fro honno hefyd a ddywedasant, nid oedd yma un bitsain. A Jiwda a ddywedodd, cymered iddi hi, rhag I ni cael cwilydd. Wele mi a hebryngais y myn hwn, a thithau ni chefais ti. Ac ynghylch pen 3 mis y mynegwyd I Jiwda gan ddywedyd, tamar dy waedd di a bitiniodd, ac wele hi a feichiogodd hefyd mewn godineb. A dywedodd Jiwda, dygwch hi allan a llosger hi. Yna hi, pan ddygwyd hi allan a anfonodd at ei chwecrwn, gan ddywedyd, o'r gŵr biau'r rhai hyn yr ydw I fi yn feichiog. Hefyd hi a ddywedodd, adnebydd atolwg eiddo pwy yw y sel a'r breichledau a'r ffon yma. A Jiwda a adnabu y pethau hynny, ac a ddywedodd, cyfiawnach yw hi nam y fi, oherwydd na roddais hi I mab Sela. Ac ni bu iddo ef a wnaeth a hi mwy. Ac yn amser ei hesgoredigaeth hi, wele efeilliaid yn ei chrodd hi. Bu hefyd pan esgorodd hi I un roddi allan ei law, ar fydwraig a gymerth ac arwymodd am ei law ef edau goch, gan ddywedyd hwn a ddaeth yn gyntaf allan. A phan dynodd efe ei law yn ei hôl, yna wele ei frawd ef a ddaeth allan, a hithau a ddywedodd, pa fodd y toraist allan, byd y toriad hwn arna ti. Am hynny y galwyd ei enw ef Fares. Ac wedi hynny, ei frawd ef a ddaeth allan, hwn yr oedd yr edau goch am ei law, a galwyd ei enw ef Sera. Pennod 39. A Joseph a ddygwyd I wered i'r Aifft, a Potifar yr Eifftiwr, tywysog Pharo a'i ddistain, a'i prynodd ef o law yr Ismaeliaid, yr rhai ei dygasant ef I wered yno. Ac yr oedd yr arglwydd gyda Joseph, ac efe oedd ŵr llwyddiannus, ac yr oedd efe yn hy ei feistr yr Eifftiad. A'i feistr a welodd fod yr arglwydd gydag ef, a bod yr arglwydd yn llwyddo yn ei law ef yr hyn oll a wnelau efe. A Joseph a gafodd ffafr yn ei olwg ef, ac ei gwasanaethodd ef, yntai a'i gwnaeth ef yn olygwr ar ei dŷ, ac aroddes yr hyn oll oedd eiddo dan ei law ef. Ac pan wneithai efe ef yn olygwr ar ei dŷ, ac ar yr hyn oll oedd eiddo, bu i'r arglwydd fendithio tŷ'r Eifftiad mwyn Joseph, ac yr oedd bendith yr arglwydd ar yr hyn oll oedd eiddo ef yn y tŷ ac yn y maes. Ac efe adawodd yr hyn oll oedd ganddo dan law Joseph, ac ni wyddai oddi wrth ddim ara oedd gydag ef,
oddiaethyr y bwyd yr oedd fe yn ei fwyta. Joseph hefyd oedd 10 o bryd a glân yr olwg. A darfu wedi'r pethau hynny I wraig ei feistref ddyrchafu ei golwg ar Joseph, a dywedyd, gorwedd gyda mi. Yntai a wrthododd ac a ddywedodd wrth wraig ei feistr, welef y meistr ni wyr pa beth sydd gyda mi yn y tŷ, rhoddes hefyd yr hyn oll sydd eiddo dan fy llaw I. Nid oes neb fwy yn y tŷ hwn nam y fi, ac ni waharddodd fe ddim rhagof onid tydi, o ble gyda ei wraig fwy ti. Pa fodd gan hynny a gallaf wneithir y mawr ddrwg hwn, a phechu yn erbyn Duw. A bu fel yr oedd hi yn dywedyd wrth Joseph beunydd, ac yntai heb wrando arni hi, I orwedd yn ei hymyl hi, neu I fod gyda hi. A bu, ynghylch yr amser hwnnw I Joseph ddyfod i'r tŷ, I wneithir ei orchwyl, ac nid oedd yr un o ddynion y tŷ yno yn tŷ. Hithau a'i daliodd erbyn ei wys gan ddywedyd, gorwedd gyda mi. Yntai a adawodd ei wisg yn ei llaw hi ac a ffodd ac aeth allan. A phan welodd hi adael ohono ei wisg yn ei llaw hi, a ffoi ohono allan. Yna hi a alwodd ar ddynion ei thŷ, ac a dreithodd wrthynt gan ddywedyd, gwelwch efe a ddig I ni Hebrewr i'n gwaradwyddo, daeth ata fi I orwedd gyda my fi, minnau a weiddais a llef uchel, a phan glywodd fe ddyrchafu ohono fi fy llef a gweiddi, yna efe a dawodd ei wisg yn fy ymyl I ac a ffodd ac a aeth allan. A hi a osododd ei wisg yn ei hymyl, hyd o'n I ddaeth ei feistr adref. A hi a lefarodd wrtho yn y modd hwn gan ddywedyd, yr Hebrewas yr hwn a ddygais di ni, a ddaeth ataf I'm gwaradwyddo. Ond pan ddyrchefais fy llef a gweiddi, yna efe a dawodd ei wisg yn fy ymyl ac a ffodd allan. A phan glybu ei feistref eiriau ei wraig, yr hai a lefarodd hi wrtho gan ddywedyd, yn y modd hwn y gwnaeth dy was di I mi. Yna yr enynodd ei lyd A meistr Joseph a'i cymerth ac a'i rhoddes yn y carchardy, yn y lle yr oedd carcharorion y brenin yn rhwym, ac yno y bu yn y carchardy. Ond yr arglwydd oedd gyda Joseph, ac a ddangosodd iddo drigaredd, ac aroddes ffafr iddo yng ngolwg pennaeth y carchardy. A phennaeth y carchardy aroddes dan law Joseph yr holl garcharorion yr rhai oedd yn y carchardy, a pha beth bynnag a wnaent yno, oedd yn ei wneithir. Nid oedd pennaeth y carchardy yn edrych am ddim oll ar a oedd dan ei law am fod yr arglwydd gyda ar hyn a wnau yr arglwydd a'i llwyddau. Pennod 40. A darfu wedi'r pethau hynny I drilliad brenin yr Aifft a'r popydd bechu yn erbyn ei harglwydd, brenin yr Aifft. A Pharo a lidiodd wrth ei ddau swyddwr, sef wrth y pen trilliad a'r pen popydd, ac ei rhoddes wynt mewn dalfa, yn hir distain, sef yn y carchardy, y lle yr oedd Joseph yn rhwym. Ar distain a wnaeth Joseph yn olygwr arnynt hwy, ac a'i gwasanaethodd hwynt, a buont mewn dalfa dros amser. A breuddwyd I asant y freuddwyd ill dau, pob un ei freuddwyd ei hun yn yr un nos, pob un ar ôl dehongliad ei freuddwyd ei hun, trilliad a phopydd brenin yr Aifft, yr rhai oedd yn rhwym yn y carchardy. Ar bore y daeth Joseph atynt ac a edrychodd arnynt ac wele hwynt yn athrist. Ac a ymofynodd a swyddwyr Pharo yr rhai oedd gydag mewn dalfa yn hi ei arglwydd, gan ddywedyd, pa ham y mae eich wynebau yn ddrwg heddiw? A dywed asant wrtho, breuddwyd I asom freuddwyd, ac nid oes a'i dehonglo. A Joseph a ddywedodd wrthynt, onid I ddew y perthyn dehongli? Mynegwch a tolwg I mi. Ar pen trilliad a fynegodd ei freuddwyd I Joseph, ac a ddywedodd wrtho, yn fy mreuddwyd yr oeddwn ac wele wynwydden o'n blaen,
ac yn y wynwydden oedd 2 cainc, ac yr oedd hi megis yn blaen darddu, ei blodeuyn a dorasau allan, ei grawn sypiau hi a grawnwyn eiddfed. Hefyd yr oedd cwpan Pharo yn fy llaw, a chymerais y grawnwyn, a gwisgais wynt i gwpan Pharo, a rhoddais y cwpan yn llaw Pharo. A Joseph a ddywedodd wrtho, dyma ei ddehongliad ef, 3 diwrnod yw'r 2 cainc. O fewn 3 diwrnod eto, Pharo a ddyrchafad y bendi ac a thrydd di eilwaith yn dy le, a rhoddi gwpan Pharo yn ei law ef, fel y buost arferol yn y cyntaf pan oedd it drilliad iddo. Eto, cofia fi gyda thi, pan fodai onni i ti, a gwna atolwg am I drigaredd, a chofia fi wrth Pharo, a dwg fi allan o'r tŷ hwn. O blegyd yn lladrad tawyd o wlad yr Hebreaid, ac yma hefyd ni wneithim ddim, fel y bwriant fi yng ngharchar. Pan welodd y pen pobydd mai da oedd y dehongliad, efe a ddywedodd wrth Joseph, minnau hefyd oeddwn yn fy mreiddwyd, ac wele 3 chawell rhwydyllog ar fy mhen. Ac yn y cawell uchaf, yr oedd peth o bob bwyd Pharo o waith popydd, a'r ehediaid yn ei bwyta hwynt o'r cawell oddi ar fy mhen. A Joseph a atebodd ac y ddywedodd, dyma ei ddehongliad ef, 3 diwrnod yw y 3 chawell. O fewn 3 diwrnod eto y cymer Pharo dy ben di oddi arnat, ac ath groga di ar bren, a'r ehediaid a fwytant dy gnawd di oddi amdanat. Ac ar y 3ydd dydd yr oedd dydd genedigaeth Pharo, ac efe a wnaeth wledd i'w holl weision, ac efe a ddyrchafodd ben y pen trilliad a'r pen pobydd ymysg ei weision, ac a osododd y pen trilliad eilwaith yn ei swydd, ac yntau aroddes y cwpan I law Pharo. A'r pen pobydd a grogodd efe, fel y deonglasau Joseph iddynt twy. Ond y pen trilliad, ni chofiodd Joseph, eithir anghofiodd ef.